Salah jodoh. Kan tinggalkan. Gak usah drama. Tong make drama. Ejeng tong kudu bebeja curhat ka mana meni. Curhat makan umah kawasoy ka Allah Subhanahu wa taala. Mun baheulana satia ayeuna jadi tukang selingkuh, berarti sabenerna si eta teh tukang selingkuh. Ngan can kapanggih we heula kitu kan nya. Can kapanggih da satu saat lagi pasti tercium sabab manehna ngarasa bener ku perselingkuhanana. Jodoh itu bisa dipancing tetapi bukan ditunggu. Jodoh itu bukan berarti seseorang yang tiba-tiba datang kepada kamu. Sekali lagi, jodoh itu bukan berarti seseorang yang tiba-tiba datang kepada kamu. Bukan. Tapi jodoh itu seseorang yang klik dengan kamu. Kita akan mengundang jodoh kita itu ke arah yang tepat, bukan ke arah yang cepat. Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daramang sadayana, alhamdulillah panjat dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat untuk saling mencintai satu sama lain. Dan juga nikmat yang tidak kalah besarnya yaitu bisa mencintai yang maha mencintai, yang menciptakan cinta itu sendiri, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam marilah kita kucurkan keharibaan junjungan alam yakni habibana wan nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafatul uzma nanti di yaumil jaza. Amin. Sehat semuanya? Masya Allah. Saya berada di sebuah gedung yang mungkin sekarang merupakan sawah saya sendiri ataupun tempat bekerja saya. Yang alhamdulillah mungkin kita semua diberikan kesempatan untuk bisa bekerja. Ada sebuah menarik ungkapan, sebuah menarik yang patut kita bahas, yaitu memang menjadi fenomenal di saat ini, yaitu di kalangan anak muda. Apa itu? Masalah jodoh. Ya baiknya alay setik jika non jika Korea. Masalah cinta, masalah jodoh. Menurut Islam, saya akan bertanya dulu kepada Anda kalangan pemuda dan pemudi. Apakah Anda sekarang mulai mengalami getar-getir asmara? Coba jawab sendiri. Yuk kita bahas topik percintaan yang agak sedikit ringan, tapi pastinya ini penting. Karena apa? Dengan adanya materi ini, jadi pola pikir kita itu bisa mengundang jodoh kita itu ke arah yang lebih tepat. Tapi bukan cepat, tapi tepat. Sekali lagi, kita akan mengundang jodoh kita itu ke arah yang tepat, bukan ke arah yang cepat, gitu kan ya. Jadi pertanyaannya pertama satu. Nah, ada ungkapan. Coba jawab masing-masing. Ikuti apa yang saya dengarkan, yang saya ungkapkan ini. Bener teh sih jodoh aya anu ngatur. Kali ini, bener teh sih jodoh aya anu ngatur, percaya teh sih. Kalian yakin teh eta anu ngaranna jodoh aya anu ngatur? Sok jawab sorangan, jawab nyalira di mana masing-masing. Lamun percaya silakan ungkapan, kalau tidak percaya silakan ungkapan. Nah, makanya saya akan membahas ini nih. Jadi atau contohnya babaturan nu ngomong tiba-tiba ya, ketika orang kerdown gitu, jangan ngomong kieu bari nepak kalem jodoh mah geus aya nu ngatur kalem we. Cik kumaha reaksi ente kira-kira? Urang teh keur kondisina keur down. Nah, urang bisa bangkit deui, nah urang bisa kaubaran. Jawab nyalira. Jadi gini Baraya, kebanyakan orang mengilustrasikan jodoh teh kos bayangan atau kos kalangkang. Bayangan mah, gitunya bayangan mah ayeuna kan nemun urang melewati lampu ya, lampu sok ngikutin ya, sok ngikuti urang. Kita ke amanah arah kaki kita melangkah kan gitu. Percaya atau percaya banyak jodoh teh disepertikeun seperti bayangan. Jadi teu kudu di tayangan, teu kudu di kukumaha, jodoh tiba-tiba datang. Ada ungkapan seperti itu. Nah, sekarang yuk kita bahas.
bener teh eta non perkataan teh kolot zaman baheula bahwa jodoh itu tidak akan kemana. Pertanyaan selanjutnya dijawab generasi Gen Z nanya, generasi sebenarnya. Kan kudu kumaha dijawab datanya ditanya deui tah. Jodoh tidak akan kemana teh ditanya deui ku generasi Gen Z-nya jeung kudu kumaha atuh emak neangan-anak kan gitu. Dah yang instan kan ayeuna mah jeung sesuai jeung kahayang manehanana teh ya tahu geus manusiawi lah. Kabehanana ge hayang nu geulis, hayang nanaon, hayang instan lah kabehanana. Hayang sesuai kumaha manehanana tapi manehanana teu ngarasa diri. Nah, gitu kan. Beda jeung baheula mun ceuk kolot eta cocok, bener yeuh nyaan gitu kan nya cocok. Meskipun memang tidak semuanya tepat, tapi mulus rahayu gitu loh. Yaitu rahasia Allah. Itu jodoh mungkin yang dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kumaha urangna? Yuk orang bahas hiji-hiji. Kunon saya nggak bahas tentang masalah jodoh. Sabab banyak pertanyaan-pertanyaan yang sedang terjadi di lingkungan kita. Anu bunyinya seperti ini. Bunyinya seperti ini. Kita berawal dari banyaknya pertanyaan-pertanyaan dari teman-teman saya sendiri, teman-teman saya dulu pribadi, yang mungkin yang ada di pengajian ataupun dimanapun anak pemudanya yang membahas tentang masalah jodoh. Pertanyaan anu muncul seperti itu. Bro, nasi pasangan orang teh nih jahat-jahat teuing, orang nasi nih tega-tega teuing ka urang aslina. Nasi nah buat abi gitu. Nah buat abi teu nu sejen gitu. Atau kedua, duh bro, saya teh kudu kumaha nya supaya si eta teh bisa bogoh ka saya. Aya gitu. Atau aya sahabat, dua sahabat anu perebut awewe nepikeun ka pasanganna. Nu hiji ngebet, nu hiji cicing we santai. Tapi gerilya dihandap seng dia saya tahunya nyonya benang we. Nu hiji si ieu curhat ka si ieu, efek di menangna si ieu. Gede-gede aya gitu nya. Nu ka pasanganna kan gitu nya. Pusing nu teh. Nah, kan mun aya anu dina posisi eta. Tapi menarik lah yang dibahas kumaha agama mandangna barayanya. Pandang kita tentang jodoh eta harus ku urang dilempeng atau dibenerkeun. Ya, dibenarkan. Simak kata-kata saya. Simak kata-kata saya. Gitu ya. Kudu perem. Ya. Jodoh itu bukan berarti seseorang yang tiba-tiba datang kepada kamu. Sekali lagi, jodoh itu bukan berarti seseorang yang tiba-tiba datang kepada kamu. Bukan. Tapi jodoh itu seseorang yang klik dengan kamu. Jodoh itu seseorang yang klik dengan kamu. Ya. Berarti seseorang yang tiba-tiba datang kepada kamu bukan. Tapi jodoh itu seseorang yang klik dengan kamu. Nah, maksudnya klik deh. Jadi orang sebagai manusia harus yakin jeung rumasa kalau kita tidak bisa klik sembarang orang gitu loh. Contohnya misalnya orang keur di Noriongan ya jeung babaturan anu deket, tapi semua teman itu kurang dianggap deket gitu kan ya. Gitu kan ya, dianggap deket. Eta nyambung loh pas orang ngobrol jeung manehanana. Ada kalanya pas orang aya di kantor misalkan, orang aya ngobrol jeung jelema-jelema anu tertentu, nanya teu pernah nyambung si eta mah ngobrol teh keureun aya meneh asa teu ngeunaheun gitu. Gitu. Padahal geus lila babaturan gitu. Sagalana teh pokona mah teu nyambung we. Ta eta nu ngaranna menandakan bahwa si eta teh lain jodoh kita dalam pertemanan. Ya. Lamun aya nu kos kitu, berarti teh jodoh bukan jodoh kita dalam pertemanan. Nah, ayeuna ge sarua mun urang ngabahas tentang percintaan. Selama ini kan kita berpendapat bahwa tenang aja Mas Bro. Urang mah kan jodoh teh teu kudu diteangan, keke datang sorangan. Amin. Saya katakan kalian ada yang mau ngomong itu, katakan kalian sekarang. Amin kan. Anu ngomong kos kitu pasti manehna boga kelainan punten. Gitu kan. Banyaklah statement yang lantas mengunci sorangan di kamar. Bukan berarti orang yakin kos itu teh jol tiba-tiba aya awewe jol tiba-tiba datang. Misalkannya kakak trok jol ngomong kieu. Misalkannya orang kersorangan di kamar, trok. Jang. Ieu teh jodoh anjeun kitu. Kitu teu? Henteu kan? Sieun atuh kitu nya, lompat bisa disangka kunti. Tah terus kumaha ya?
atau nu sebenarnya jodoh teh bakal datang dengan sendirinya. Nah, makanya mindset yang harus kita bangun sekarang adalah satu. Dengarkan saya baik-baik. Jodoh itu bisa dipancing, tetapi bukan ditunggu. Jodoh itu bisa dipancing, tapi bukan ditunggu. Beda antara mancing yang nunggu. Mun mamancing, orang pasti berusaha lah. Itu kan ngelakukan sesuatu cara dalam bentuk action atau ikhtiar. Nu mana usaha itu bisa tiba-tiba mancing calon jodoh orang kan gitu nya. Contoh misalkan orang keur mancing lauk, pan kudu aya eupana, dehona, esena sing hade, lupna nu bener kan gitu nya jajan nu hade kan gitu. Tapi mun urang nungguan, kamu gak akan usahanya non bisa kecicing di kamar, ngalamun, okcai, main game, ngorong, berimajinasi dan lain-lain gitu kan. Nah kira-kira si jodoh eta datang sendiri. Nah jawab soalnya nih, bakal datang. Wah. Tapi mun mancing jodoh, contohnya iya nu paling hade. Mancing jodoh naon? Salat malam, mancing jodoh. Doa malam, mancing jodoh. Lewat sedekah bisa mancing jodoh. Memantaskan diri, ngebebenah diri, sing pantes, mancing jodoh. Meluaskan pergaulan, mancing jodoh. Tah eta, insya Allah bisa tah dicobaan. Jeung yakin bakal aya anu hasilna cobaan we nya. Tapi syaratnya kudu yakin. Kanu mere jodoh. Jodoh kan ya. Kanu mere jodoh. Jadi mun kitu kata-kata jodoh sudah ada yang ngatur, pas korelasi nasabab urang mah yakin. Mun aya jelema anu ngomong bae da urang mah pasti bakal datang jodoh na kege. Katakan amin. Gitu kan ya. Katakan amin sekali deui. Pas bieu teh ya mindset na katakan amin tapi tingali gitu kan ya. Keanehan di diri eta jelema naon we bentukna? Haluna terlalu tinggi, halusinasi halu. Terlalu tinggi, imajinasi ka mana wae gitu nya, panatikan, resep ririungan misalnya jeung lain-lain. Teu percaya sok we bektikeun. Eta nu kahiji. Yang kedua adalah jodoh itu tidak boleh dipaksa-paksa. Sekali lagi, jodoh itu tidak boleh dipaksa-paksa. Maksudnya kita samodel dalam kehidupan nyata. Saya sering mendapatkan curhatan lah. Babaturan boh batur atau non ngawa cenah ka saya gitu ya. Saya tuh dulu pas anyar kawin ya. Pas anyar kawin yang si manehna dat mesra pisan cacan kawin teh. Tapi entah kenapa ya ayeuna manehna teh jadi kejam ka saya teh, suka nenggelan gitu nya, suka mukulin. Ya padahal si dia teh kan jodoh saya kan yang dipilihkan oleh Allah kan gitu nya. Pertanyaan eta aya nya pas itu. Tah, mun aya pertanyaan kos kitu, nyakeun we heula. Da bisi pasea nya lamun kurang dijawab. Gitu nyakeun we heula. Daker curhat bisa sok hayang bunuh diri itu maksudnya. Eta pertanyaan teh salah gede baraya. Kudu dibenerkeun, luruskeun ke urang. Nah, kieu tah. Kalau yang namanya jodoh kan tadi teh kudu merasa klik satu sama lain. Itu namanya klik itu berarti dari sananya emang geus nyambung. Geus cocok jeung urang. Tah posisi orang teu kudu ngalakukeun naon-naon. Mun sama-sama klik naon anu lucu ge cek urang gitu kan nya, cek manehana lagi pasti lucu. Lamun naon anu diomongkeun ku urang pasti nyambung. Moal mungkin ngobrol kos jeung tembok. Sok jujur lah, pernah teu sih mun urang keur duaan, yeuh. Terus urang teh asa teh jelas ngomong naon kali itu kadi teh si masa teu ngarti ngomong naon sih kan gitu nya. Nu hiji main game, nu hiji misalkan pelangap-pelangok kadi itu kadieu eta lain jodoh ngaranna. Kali deui, namun urang boga pasangan kos itu hampura saya katakan itu bukan jodoh Anda. Jodoh itu lamun ngomong ciga sahabat teu bisa eureun ngobrolna. Jeung topik lagi aya we jang anu dibahas teh menarik. Ngabahas anu ngalewat oge batur misalnya urang kerduaan, misalnya ngebahas ngalewat batur bisa jadi bahan topik percandaan, tapi untuk membangunnya lain ngahina maksudnya.
Naon weh. Jadi sesuatu itu boring gitu loh. Masalah misalkan batur lah, kadang kagorengan masing-masing, kalucuan kejadian, ngomongkeun masa depan, bahkan keur pasia oge pasti aya we salah sahiji anu ngelehan. Tah eta anu ngaranna jodoh. Ya, nu lamun ayeuna kitu orang keur ejeng pasangan gitu. Yakinkan dalam diri Anda itu adalah jodoh Anda. Tah, mun kasusna kamu dizolimi ku pasangan, itu bukan namanya jodoh. Tah, jangan dipaksain gitu. Itu bukan namanya jodoh, jangan dipaksain. Tapi kan abi teh sayang, Bro. Da aing teh bogo pisan atuh euy kasih eta teh hese pokona itu kan nya kasih eta teh abi teh pokona si eta mah abi pisan tipena pret, katakan pret. Emang kalau pasangan kenapa ya itu bukan jodohmu? Ya lepaskan saja, buang jauh-jauh ke tempat sampah misalnya. Tong. Emang karena baheulana bager. Emang lamun baheulana bager bakal salinana bager. Henteu kan? Henteu kan? Mun baheulana bager ya nya atau ayeuna galak, berarti emang sabenerna emang dia galak. Mun baheulana satia ayeuna jadi tukang selingkuh, berarti sabenerna si eta teh tukang selingkuh. Kan can kapanggih we heula itu kan nya can kapanggih da satu saat lagi pasti tercium sabab manehna ngarasa bener ku perselingkuhanana. Mun posisi jelema sadar anu diselingkuhi pasti bersyukur kuduna teh. Buat anjeun anu ayeuna kapanggih bobogonan pasangan anak selingkuh kudu bersyukur jeung kudu bangkit. Lalu seraya mengatakan seperti ini. Katakan bareng-bareng. Ternyata dia bukan jodohku. Jodohku sedang disimpan oleh Allah untuk kejutan atas kesabaran yang saya lakukan. Sok ulangi kata-kata itu bari peureum, yakin. Kitu tah kuduna. Jelasnya. Nah, ketika dirimu tahu bahwa dirinya itu bukan yang sebaik yang diharapkan, tinggalkan. Gak usah drama. Tong make drama, jeung tong kudu bebeja curhat ka mana-mani. Curhatna makan omah kawas we ka Allah Subhanahu wa taala. Curhat ka jalma mah ye sok kadang bisa dibeja-beja di kabatur. Jadi we ka mana-mani bahasana teh. Mending curhat mah ka Allah. Allah nu bakal nolongan. Sabab lamun urang memaksakan kehendak, itu nya lamun urang memaksakan kehendak itu namanya bukan jodoh, tapi pemerkosaan cinta. Pemerkosaan cinta. Naon pemerkosaan cinta cing? Oke ya. Ketika orang yakin di hati dia jodohku, gitu kan ya. Aku jodohnya. Terus bolak-balik terus dia jodohku, aku jodohnya, gitu kan ya. Terus bolak-balik. Geus dinyeri hatekeun mah euy keum bae. Geus dia nyeri hatekeun bae we urang mah. Padahal kan kalian teh berdua teh gak cocok sebetulnya. Padahal dinyeri hatekeun kalian berdua tuh tidak menyayangi, bahkan saling menyakiti gitu. Itu bukan namanya jodoh, tapi pemerkosaan cinta, maksakeun. Terus sebenarnya kumaha praktekna? Praktekna kumaha? Jadi menurut pengalaman ya, saya pengalaman dah kieu ge lah urut baheula playboy. Lamun payu baheula. Jadi mun masih nganggap bahwa jodoh itu akan datang dengan sendirinya, tah mun aya keneh anu berpendapat seperti itu, hapus dina otak. Pengertian eta kudu diganti. Jodoh itu pun tetap harus dipancing menggunakan sholat malam, sedekah, pemantasan diri, bergaul, dan sebagainya. Masuk akal kan? Masuk akal kan? Sok coba. Masuk akal tuh kira-kira. Mun orang panggih jeung jelema anu diduga eta jodoh, gitu nya. Jodoh non anu klik cocok jeung urang, gitu kan, cocok jeung urang. Jodoh itu mengalir apa adanya. Kalau kalian benar-benar jodoh, pasti akan ada klik segala rupa. Nah, pasti akan ada klik nyambung segala rupa. Itu kan. Mudah-mudahan lah lewat curhatan video ini kita semua bisa membuka lebar-lebar mata kita dan bisa memilih, memutuskan apakah dia itu adalah jodohku yang sebenarnya atau bukan.
Semoga kita bertemu jodoh kita di dunia hasil dari ikhtiar maksimal kita. Kalau memang ditakdirkan sendiri, gitu kan, jadikanlah kesendirianmu itu adalah sebagai alat untuk mendapatkan rahman dan rahimnya Allah, bukan menjadikan kesendirian itu mendatangkan laknatnya Allah. Sehingga kalau kita sudah pasrahkan setelah kita berusaha, langsung Allah akan turunkan tangan memilihkan jodoh terbaiknya untuk kamu. Ya, orang sekalian ngabehanana, langsung Allah akan turunkan tangannya, langsung menurunkan tangan kekuasaannya, memilihkan jodoh terbaiknya untuk kamu. Asalkan kita sabar. Insya Allah. Sedikit dalam surat Al-Anbiya ayat 89 ya. Wa Zakaria idnada rabbahu rabbi, kan ya, la tadarni fardan wa anta khairul warithin, kan gitu. Ya Tuhanku, ya Allah, membaca sunnah, janganlah engkau membiarkan aku seorang diri. Engkaulah ahli waris yang paling baik. Eta ayat itu merupakan doa anu bisa dipanjatkeun ku urang yang mendapatkan jodoh terbaik. Bisa terus diulang-ulangi, gitu kan? Terus diulang-ulangi. Insya Allah bakal mendapatkan jodoh anu terbaik, gitu kan? Jika merasa sendirian, gitu ya, atau memiliki keraguan atas jodohmu, bisalah diamalkan ayat eta terus bolak-balik di surat Istigharah dan sebagainya. Insya Allah Allah akan menurunkan rahman rahimnya atau kekuasaannya atau itu semuanya melalui Anda, melalui siapapun. Itu insya Allah Allah akan menurunkan. Kemudian ladzina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkanlah kami kepada kami pasangan dan keturunan dari kalangan kami sebagai penenang hati. Qurratul a'yun. Makanya qurratul a'yun. Jadi kalau mau cek di Arab namanya teh bahasa qurratul a'yun teh air mata yang dingin, gitu ya. Dingin itu dalam arti itu mensucikan, gitu, mensucikan, menenangkan hati. Jadi ayat ini menggambarkan bahwasanya pasangan atau jodoh yang akan kita miliki nanti akan membuat hati kita menjadi tenang. Seseorang pasangan digambarkan menjadi pelengkap dalam kehidupan. Jadi lamun orang geus nikah tapi hati jadi tertenang, wallahu a'lam bishawab. Anda yang bisa menjawab. Dan kita mendapatkan pasangan terbaik kita pada hari ini, detik ini juga. Kalau misalkan kita mendapatkan pasangan yang terbaik buat kita, mudah-mudahan itu menjadi til jannah. Bukan hanya di dunia saja, bukan sampai dunia sehidup semati, tapi mudah-mudahan pasangan itu menjadi sehidup sesurga. Akhirul kalam, khutbah sama wa qadar, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.